Sıra informasyonda biri günüz kütü harıdın körüğü tütüğü gününün studiyağı Tatyana Filippova'la libin Mağınay sürün sonundan bilsin. Saqa Neftigaz Bıt kampanya dizel matıgın ona benzin sanatın ürdette. Saqa sıra uğu kelin ulusata bıstap kötünü günün bastın kulturnay programma analat kahayından bolla. Медицина колледжин салата таттыл үлгірулілер. Онна өріне сылдар үтчат туғынан күніске береге кепсен. Илдар Қанайсай Николаев ұғы келінге федеральный округ себейтін мұнияға аркытынна. Мұнияға дойду бір абытылысты батын бірседеателін сол бұя атчы, бірседжен ұғы келінге балымочылақ бірседебетілі Юрий Трутнев салайын ұтта. Мұнияққа оттық сезоны ғары білімнені тұхынан кепсеттілерден ихтинерілер. Салаячылар электроэнергетика, олырор же от коммунальны қахайыстыба, социальны солтылақ объекттер білімнерін тұхынан кекке бапруғы көрділер. Илдарқаны бұ салалары ұғы келін сайдыытын қачиыға, онна жонылығын қачысты батығары олы солтылақтарын иннекені түстілерден әтті. Саха сире уху келин улусата быстапка түмүгүнен бастын культурный программа аналатка ылагынан тагыста. Санаттакка терехин токсу силинге экономика форумун ийтинен ыдылынна. Көрүү түмүгүнен награданы ага бахалы Кайсе Николаевка Юрий Трутнев туттарда. Биги республика бит белле терехинге же керген сылгаран аллаг жоро кенсери турурбута. Республиканы билегиндер түлгөгө түрдүн үстүнчө кихи сылжыбытын белледилер. Федерация себеті әйілгеттен ара сөңеғі көрілілер сударыстыба түхәнін үрдеті тұхынан соқуыны өйті. Тәрілті бір абын бай дол бұхытынан регистрациялырға 0,1 дәхәті бірғынтан 0,2 дәхәті бірғынға дере үрдеттілер. Мәні тәңе 2 тұхынша сүрбе 5 сылттан бас білер қарбылырға тұттулар саны садағы әргенеге түхәні білдеға. Мәні қаса онна батырон лицензиятығар сударыстыбаға берер нолог кәмейе 2 тұхыншаттан 5 тұхынша сылқобайға дере ұладыға. И нашим регламентом ставится на... Республикаға бұсылға тұрбұт социальный ғастағыңа бұланы көғардылар. Саха Транснефтегаз компания салаячыта Алексей Колодезников егетінер бетінен көйіқті лөнсетіме тұхыншағы сүйістен тақса жиға кербет. Икі тұхынша сүрбе 1 сылтан тұстақ программы етінен барыта сәтті тұхынша 705-4 ғыл ғасқы қол болмыд. Әйілгеттен нұсқа солуға қачыр көйіқ түлен бетін, пеледуй, толон, ортон ақара, чамча, даппарай, онтон датыттарға кереға. Саха Нефтегаз бұт компания дизел ұматыгын оны бензин санатын үрдетті. Жокускайға тұғығын иккілер бензин 5 сылкобай 30 қарчынан ұйыран, 7-10 сылкобай ағуын қарчы болла. Тұғығын 5-тәр, 5 сылкобай 6-10 қарчынан үрден, 1 литре бензин 7-14 сылкобай 6-10 қарчыға тәңнесті. 10-тон сопардар 1 литре дизел ұматыгар бұлырын ағуын 1 сылкобай үрбе қарчыны төлі сылжыбыт боллақтарына білген ағуын ағы сылкобай кәріңе төлен атылғалар. Жұрапчы ұлығығар тоңыру әніне сөңі түхен қалтаран мұңытан тұрар кеме. Солге еске құттал соғы болу тұғар үлі қайдақ барарын беге ұстар бәлі құпет білісті. Жұрапчы ұлығығар бұйыл күйінің ұғын ардақтар тұраннар ол кәне әміске тоңырын солге еске ұлы сәріқтәк кемінне. Оның жұрапчыдағы издиялы министерстеветін солғы құттал соғы болуытын инспекциядың үліхеттері сәрәтер өйдетер үліне күйірділілер. Инспекция түттен түхеді үлі тегеген мұспаққа ғытылыннар қомайы ғығын сол сақылын тақсыда оғара абад. Орылғы әтеддер ұтағы иғен баранылару көрдер үйді аспыт сылтын үрдәбіде біледенір. Тоғыс айдағы үйтімігінен 2-ші жүбеті сылға ұлыпсая 2-ші 500 административный протокол құрылында оламтын ұлыпсая аргеспит тұрыптағы сопардарға сәтті оңағыз административный протокол құрылыда. Қалыма федеральный солға қалтыран кемге айынеттарға құттал соғы болудың қатшығыға тұғылан, дұрожыне қатшықтан бұд әпетінесті әттірілді, 900-900 километрге дұлы кетшіге көрерістер. Маны тұстақ сеттерінен сылыстаты 400 тоннатан тақса масына қалтары бат анал материалын құту үләді ұдылылар. Бе ұчастықтар бұд құтталлағы ұчастықтар ден, олады аварийна басына еден боларда сұрдақ па ұрытта қыддар, әте онағыс ұчастық бар, онны барды ұрытың. Күнайы үлілер баралар. Накатар астағына патрульдің снега чистка бұл қалтар қайсыздақ, бауырыттақ әндірге пүгім үйті олады противоғалылығына материал дейін, масына қалтар ебақына. Оттын
seleniye hineyağı soğulu iyi nehelek sağlıkta takırır. Bildiğilen terültiler beylerin tustak teritoriyaların emeğe canlı sergiyağı kuttalı soğuğuna onur gücülü hallar. Anna Simeonova, Albert Budov, Kirapçı. Jokuskayga uhu kilin okurgar onna Artikaga üle ırınagın tuhunan regionlar ikkardaların ağı forum ıtıllar. Onna Respublika salalıttata nehelenye jarıptağ bolu usmuspaların üle hittere. Uçu onaydar ustucu onlar uopsaya 160 kihi kıttar. Saqa sire tetimine aktik saydan iherinen ordu korabuşa üle hikken adiyallar. Barlan ağınan teriltelerge ulaqan kampanyalarga sılga 15 tıhınca üle hit irdenir. Onun üyner sıltan ülenen kaçılığı onna idelağ üle hitleri belemdirge tuhulanmıt üst sana barıl oluqa kiriğe. Отметил, что показатель безработицы. Бу үлелях болу, септех юре хылы, бу билинге биһиги кыхалхабыт болар. Эти вопросторы, эти кыхалхалары быһардахбытны биһиги сахабыт сере сүрбе вирус уяга, эреллехтик экономиката, социальна эңгете оңорон тахарар салаты сайдыларыгар олук болар. Онон форум хүдэ антирехине болар. Республикага анал баяны жайы кытты лагар онна кине жей кергени көрүч өлгө түһөрөр терехине тигин быспакка ыдаллар. Көмөнү доробуяларгар качакта хоголору реабилитациялар кийинген ороллор. Аспыт сылтан опсая 339 кихи онна кирен жабдигирде. Кинелер ортолоругар 200-тен такса огосырытта. Келби жону специалисттер массаждан туруктарын тупсараллар, эмтек оттон жей херден доробуяларын боргөтөллөр. Оннада атын тухалак жарыкка эмтениге анылар. Он сүрдә хәлбәх бәйләрен балаганяларыдан көрән психологическая араханай җайлар оңгыллар ул курдык метафорическая карта ген тугына нәме индивидуальный занятиялар групповой тохтар он бәйләрен кытта кепсетен он бәйектән баралларга рәсе сорогор ише бәйе бәйләрен кытта бисен кара группалар курдык балалар тоге тәкъин бер кыхалгага хаҗер җаннар баллахтар ди. Республикадагы психоневрологический диспансер психологтары Москвага жана Санкт-Петербургга эмтенер сахасырын байыстарын көрүштүлөр. Специалисттер кинелер туруктарын көнөрөргө ыкса үлелестилер. Итини серге уйулга өрөктөктөрө волонтёрдарга байыс жугас жонугар сүбө ама бердилер. Санкт-Петербургга барта агыз госпитальга, Москвага агыз медицина терилтетигер сытар, уанна 5 чакда санаторийга чөлгө түхөр саллааттары кытары уйулга өрөктөктөрү көрүшсөн, ис туругу көнөрөргө санаанын аны алырга көмөлүштүлөр. Бастан кабиттерин кенне бихикиндер кытта бисем барамыт. Бу госпитальга батчага уол хатар менне барыкка урдук ген отакенге туак информация бербиппит. Аны ылынаннар киндер бохчубуттарга мен мактанышпын багарабын. Бейлерин үлөлөрүнөн эле бол бакка киндер бир госпитальга бараларга асвел ичем бердилер. Кая уолга туакнадалагын биле именно бу кемге мияканады деп заявкаларын толорон камелештүлөр. Дорубуя Харыста була национальный проект итинен республикага 194 тыгынча кереге кихи диспансеризацияны аста. Дорубуяны көрдүрүү 2 түхүмөгары 400 тыгынча кихини ыттылар. Брастар кетен көрүүлөрүн кенне 4 тыгынчагы 100 кихи араз диагнозу турдулар. Олар истерегер кан баттаагына, сахарный диабет, ис үөс тыныр орган искен ырылактар баалар. Белетир боллакка дорубуя тургун көрөр истер терехин олорор адрескасы ырылыбыт балыгага боско ыттылар. Онагы састырыттан сыл үстө онтон түрдүн састан сылайы көрдөрнөктөктөр. Республика 13 улуугар Жакускайдагы медицина коллежин салалары арылган эмтомегетигер орто сүйөк үлөхтөрү белемнилер. Быйыл тааттага түрдүн устужон белсер оны сестере идетигер үрөнөр. Устужондор үрөктөрү быйыл кайдак сагланна сихли тататагы бири делектер биткепсилдер. Медицина коллежин салатын ахар тугунан үсөрөттөсү билен үгүз турурсу капсети түмүгөр истехилли бите. Эмейгетин орто сүйөк өлөхөттөрүн белемнээн дорубуя хараста болан атсынаны проект сүрүн тосколдоруттан бир дестере. Таттатага кин балыга брастар бердилер. Ону тагынан первая школа учуталлары. Биз студенттер бүтүксө элбек оглох ийелер болалар. Кинлер бу жекергеттерден тейбекке манна бэлерин улустарга үрөнө ханжалларга киндерге тук булай табыгастах. Эмегетин мәттере болар сылдыр студенттер барда ырасынаң устубыт идилерин баһалары, жакшы үрүн халатта ханьыл үрдүк атын сүгәри үрәккә ис сүрәктән ылсыбыттар.
үгүстер идебитин тостуларытан дойду бутугара халлыбыт үрэк кахатыгар туттасар түгэни мүччүтүп патыбыт ден санааларын үллестеллер. Нахар атынхерге атмосферага үлэли хижуты. Онтон булырын чурапчыгар улыбытыгар мисирам бараммын эметен табылбатага. Онтукайым манна бәвдер арылын чөбайдык быйыл киран халлы. Анатомия тирегене унна хаңа предмет бар здоровый человектен. Ого ие ихигер хиджарыттан сагалан. Кеге улаадан кыджан өлөрдүлү бердир предмет. Багахана медик болар эте, урут төркө хам я балыгага өрүлөр көлөлө абитим. Анна бу багаханам толбутуттан хаден берен турабын. Кеге кахан бар, олор орун тугары кеге берендер диханбын. Анан то там макадас главный блягалык кына да дим. Гүлү сыдыбылыктан сылжар Аким Иванов төһө да улугар маннык сала арылыннар. Атын серге үрөнөр багата баһаян кахан да сылжарык тататын талбыт. Волном новид гевернер орын кытта бадырус бут, үйрәк төһө дә устыгын ихин умсыгы тулах дир. Әнчетке ахынгас бу вақтах, жыңы көмелгер, көмелген бағалақ бу вақтах, онны хорсым вақтах. Мен скорай помощка хайық марон. Скорайга имені тух жандар надылар. Хорсун, түргенек тукуй дур, онны мен баса унья ханы, хапса унья ханы. Устудионнар үксүлері ұлыл жын, же от қағайыстыва тұталылар. Оларын тусылла программанан үйренер боланнар, диплом ұлыбы тәрі балығы қаннан абыт сірігір үләлерге бәлеммет дейлер. Оның ікі сылынан ұлыл зұруветін қарыста бұла саңғы специалистерінен қатшылы тұрдыға. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Президент Владимир Путин жахалынан келер сыл 90-ый маңнайгы күнүттен ты сиригер культура үлэхэтэ программа олуқа кирияга. Бу салага үлэган аммы жонго 1 миллион, бейтер 2 миллион сыл кубайы аныхтыра. Икі тэхінча 30 сылга дери бу программага 200 кихи кыттын сөптен ихтинердилер. Билигин оғы искусствадына сколаларыгар, культура кинерегер, библиотекелерге, түмелерге кадр тибетин білетилер. Манчары ойнуларын 2-тынча сүрбет огыз сылга хаңала сулуугар ыытарга ген физическая культура вона спорт министерствиетин келлеги эте коластата. Спартакиаданы ыытар баганы амма меңе хаңала сунтар хаңала сулуустар билдер биттере. Онтон келлеги составыгар министерствиелер спорт бедемстибелери туханнах департаменттер баалар. Түмүккө аммага сунтарга бир да колас кирбете, меңелерге 4 кихи, хаңаластарга 16 кихи коластата. Бүтөхтөк баарыны Элдар Хан Айсен Николаев ылыныга. Санатар болуакка 2-тынча сүрбө 5 сылга манчары ойнуулара тааттага ытык көлгө ыдылары тураллар. Күнүскү сонуму тетинник көрсөк кадери.